Ekipa konjunta lideradu husi SEATOU halo limpeza fase estrada públiku iha kapitál Dili. Atividade ne'e iha ámbitu preparasaun ba selebrasaun loron konsulta populár 30 de agostu. Ekipa konjunta kompostu husi SEATOU, PNTL no Autoridade Munisípiu Dili, kuarta-feira ne'e, lideradu husi SEATOU halo limpeza, rega rai-rahun fase estrada públiku iha kapitál Dili, iha ámbitu preparasaun ba selebrasaun loron konsulta populár 30 de agostu, no mós xegadas restu mortais preladus Igreja Katólika na'in-tolu husi Portugal. Atividade limpeza ne'e hahú ho fase estrada públiku ne'ebé komesa ona husi ponte B.J. Habibie, Bidau Senggol ba to'o iha Becora no mós kontinua ba bairru sira seluk iha kapitál Dili. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites Dias hateten, atividade hamosu estrada no hamosu jardín sira-ne'e atu halo preparasaun atu simu restus mortais preladu sira no mós preparasaun ba komemorasaun loron 30 fulan Agostu tinan ne'e. Restus mortais preladu sira Dom Jaime Garcia Golarte, Dom José Joaquim Ribeiro, no Monsenhor Martinho da Costa Lopes sei to'o iha Timor-Leste iha loron 1 fulan Setembru. Hahú ohin ba to'o sesta, ne'e ita halo preparasaun ba limpeza sidade Dili, hahú husi aeroportu, estrada protokolu até protokolu estrada boot Becora, terminál B2, i nune'e kontinua fali mai iha sidade laran estrada boot sira ita sei fase. Ekipa konjunta ne'e mai husi estatál, munisípiu Dili, komandu PNTL, ami ida-idak halo ami-nia funsaun. Ho mós PMU, ne'e PMU, kareta boot ne'ebé maka agora daudaun sira oferese, mai ajuda para fase estrada ne'e. Atu nune'e evita rai-rahun ne'ebé maka durante atu tama ona tinan ida ita governu hadi'a tiha alkatraun loos tiha, maibé ita seidauk fase. Entaun ohin ita komesa hahú fase fali, para nune'e halo preparasaun ba primeiru loron boot ba dia 30 de agostu, nune'e mós ita atu kontinua kedas ho simu ita-nia Amu Bispu na'in-haat, restu mortais ne'ebé mak sei mai ita-nia rai. Nune'e mós segundu Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, Superintendente Luis da Silva esplika, parte Polísia Tránzitu Munisípiu Dili kontinua fó apoiu ba servisu hodi organiza movimentu transporte públiku sira, no mós atividade limpeza hamosu estrada kontinua la'o iha tempu ne'ebé hanesan. Nia maka oinsá maka atu asegura, karik hanesan hamoos dalan, polísia tránzitu tenke iha para mobiliza kareta ne'e bá-mai, kareta balu dala ruma impede la, para meti ne'e estrada ninin para ita la, se labele halo servisu. Ida-ne'e servisu ne'ebé maka polísia ninian para atu haree ida-ne'e para sira bele halo ninia servisu di'ak. Se ita polísia tránzitu la iha, la bá, entaun kareta para rurang, entaun sira labele halo nia atividade. Entaun hakarak ka lakohi tenke polísia parte importante ida iha laran para atu haree ida. Ekipa konjunta ba limpeza ne'e fahe ba ekipa rua, iha ne'ebé ekipa ida halo limpeza iha ne'ebé hamoos no fase estrada, hahú husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili to'o iha Rotunda Nicolau Lobato, to'o iha kontinua fatin konsentrasaun restus mortais no misa iha Tasi Tolu. João Bosco Dias, GMN.